Mwkhwtwng, mwkhwtwng. Mwkhwtwng narwk bai de. Na phai bai de. Phungni se phungni taja taja mwkhwtwng. Pura sar kwrwi kwtwi kwtwi mwkhwtwng. Mwkhwtwng, mwkhwtwng. Mwkhwtwng. Lai bwthakla. Tam tam tong sini ro. Tongbai nwng tam tam nangba kongrong tongo, aluk tongo, jotono tongo, lebu laba bebakno. Bini ena lebu. Kono di. Ba, obole miya horo nungmani saraya. Nogo thangwi se sorbo khaima nungnai. Jat kaham sabo. Bwswk sa thaisa bo? Thaisa 10 taka. Oh, kangrong khe bwswk sa? Kangrong bo thaisa 10 taka. Narwk banja, paina nai tong kha hwnkhe narwk di. Kangrong tong khe berem bo twi o aluk bo nangnai ble. Oh, aluk tam kwrwi tong se? Bwswk ba? Tongo, hai. Aluk bo 2 kg tongo. Rwdi ako subaidi. Sujak ma. Sujak ma se beng no. Toro kangrong bo. Oh, kangrong narwk bai sinai? Bwswk ka hisab khaidi. Ogor de, 90 taka ri de. Dori phat phat ang thana nang tongkhe. Oh. Rang bo hai hai lagan kari man. Hina ri debra no. Tei tei dose phiru di. Oh, kinar kisi kisi tong ta, aku ni abo. Thangna nangkhe do? Ei, bwthak re, nini ta rang kichik sa. Naila, to choli no ba. Tam choli tongna sa nwng tam rang kichik roni sai tongkhe nwng India ni currency no se opoman khai tongo kintu ba. He, naya ba. Tabung call khai rwkha khe nwng tang cash wngo hai si. Tam ni nai tong sa. Choli nala, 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 rang phiru de, nala, nala, nala. Ang rang 100 phiru de. Thangkha ang. Bwthak de, ang rang 100 phiru de. Ni mani sa tong. Are, choli o hum khne da tam phiru, ang phiru rwma jinis phiru kha khe musi thaio nwng sai mana. Tai nai ang. Hi ang na sinai ani na bo choli ya. Choli o hwnkhe bo kong kok sai tong do. Tamo lai khe, tamo se kok bang lai tong lai khe. Ei, nangla kaka, ano rang kisi ro, chu choli ba bo. Buko kula nang nan, he, ha de. Hai, tam choli ya tong na sabo. Choli da kaka. Choli o ma. Siya. Ang nai, ang nai, ang nai abo. Tamo choli ya tong na ne. Bo choli on sai tong na le, hi, kaham talang thani ko. Turi. Asa jang jang se. Turi ler tong kha. Khusi khe thang jiri. Tam tong kho nin ra ko. O lebu sim thaisi tong si tu re. Bwswk ba ko? 10 taka kaisa kaka. Doi hi akon. O rang chu choli ba. Nwng tak sai tongma khe choli hwnwi tam choli tong sa, nwng se opoman khai tongma sa call khainai ta police no. Turi, miya hain chuwak nungmani haino sariya. Ang sulda rang kichik ri male, o ma ano se thokogwi teisa pai tlang si hwnwi jang jang ni borok nangma ja khe tongla, nang suya ja khe siplai wng hebe nugwi da. O, Bishal chala sa ba thaka de. Tamo? Tam borok le haisa. Mwkhwtwng phal haimani tabuk no. O, tamba? Ke amono bahai kaham da tong? Kaham no bwla, as porjonto mwtai rok naisi tong bai. Nwng tak tam khaisa? Tabuk mwkhwtwng phal tongo, tamo koibar kok swng tong. O, haise no nang kaisa kok sawan tabuk khna kha di. Tamo? Kaisa business khai tongma tang kha kisa. Nwng ta business diba, businessman da ne? Abono nwng business khaina da kaisa. Ang khaimanglak rang rok kwrwi. Abo kaisa ani kok khna di. Ani kaisa boss tongo. O swkango tamo wngkha bini gari twlangwi chalok kha do. Chalok thangma se thutai rima se ulta ano se rang ri rw na de. Ani boss. Tak bini pura bike showroom, gari showroom pura bag bag kwbangma tongo. Hwnkhe nwng business tong, business abo? Business ni mung hwnkha khe abo amo sir bai nwng khna malai di nini ro 1 ghonta somoi ya tongno khna. Tam kwrwi tong something hwnkhe khe? Hwnkhe khna phai tongo. Dago malai di hwnkhe nogo ang naisik tongo na. Da kongke thangkha. Thangna. Tamo o ler kha bwle tam dala sokpai go yang le tini mwkhwtwng makhwtwng ma phaile wng tongkha. Boron jino company rok tubna hwn twrwng hai business rok khairna hwnbai twrwngwi. Tam dala sokpai go hwnwi hwnkhe. Thampui rok tam bai tongkha. Sokpai gela sa. Ta se le kha sa se. O ma, ta sa de. Leng suka. Tam se le kha sa norok, ang le nongno naisingma naisingma mwkhwtwng mwkhwtwng phal malaya, mal bo naharjak laya hwnkhe taise bazaro aswk le laio. Ma, ta sachidi, tini aisukni tinta ni theke nokhormani, tabukni 100 jona dai kai haidorok, nwng bai khe 101 jona kanai, you are last. Aswk business khai hwnja khai manchi, nogo nogo nok rogo bo waisa se tong nango, lengkha bwlwi, business khai hwnwi bo aswk khai manliya, kam rok nok rogo bo tongo. Nogo thangkhe thangwi tongwi nang bwlwi waisa waisa nono paithai khe nogo thang sinai. I going to home. Just like that, man. Aisi. Ahai de hwnkhe mo? Chao, chao. Iko obo nan sir. Oh, obo da? Hwnkhe Takhuk ni mung khe tamo sa? Bishal. Bishal? Bishal. Oh. Actual khe nong mo tam tam khaina hwno o business marok. Sir se nukdi sir, chini chikon kotor o business jotono sir ma nugo. Sir. O sir nong no mo tam khaina. Chini obo de? Chini obo to do sai khna nwng tam khai actually tabo. Emne khe ang tabuk to mwkhwtwng phalwi tongo do. Mwkhwtwng? Oh. Hwnkhe? Omono ta wanai tongo ta, ang le poriya mu musuya hwnkhe ba baikhe le business khai thana ba. Nwng ano 1 ghonta somoi de rimano sadi. 1 ghonta? Tamai tongno sa pura free ta hwnwi 1 ghonta ba. Hwnkhe nwng tak bana nangya. Sino ba? Nwng 6 mas bai gari pai mano na. Kunu wana nangya. 6 mas bai gari? 6 mas bai nwng. Kubui de? Bahai khe nai nini. Hwnkhe tamo rimya tong sa, sadi. Aboni phai bwla ang bo, nwng mwkhwtwng phalwi tai cha nangya na. Ang phai gina bwle. Kaham khe nai chwng, nono ta phwrwngna nangnai. Nwng omo hai khe mwkhwtwng phalwi tai cha nangya tei to. Ang bo hai ayang Guwahati o khai tongmani no chakiri yakar phaikha da. Chakiri yakar de nwng obo khai? Are a jaga le bwswk mana ba profit, naidi nwng a jaga chakiri rok bwswk kosto ma nwng sai manglak. Bui hainse chakiri chakiri hinwi sao, chakiri nai naidi nwng. Ang a jaga wngmaya hinwi business o hapaina le nwng tak nanya ba ang nono phunukgana. Hwnkhe nwng omo khaima khe porna nangya? Por poro nangya sino bo talent tongkhe paibo nijini saka wngkha. Oh. Nwng kunu wana nangya. Nini saka onek talent tongo ang nukha nwng English bo mano nwng. Emne khe sir, tam tam khaino rok 6 mas bai gari paiman. Wana o kaisa ang. Are nwng tamo mano jang ba don't worry. Ang phaikina bwle. Bui baksa baksa English mai rok se. Ang bongno tam phanai bong life salam rwbai khe ta. Nwng to English bo man tongo. Nwng ek no ma saimang khe nini talent nukha. Tabuk naidi nwng. Naila kaham khe oro. Omo nukha na le. Oro jotono sini brand ma. Gori no nukha ba? Ikla sa same to same. Aw, nwng dam nai sana ba bwswk. O tuina muina kanai hai ma tangma 150 rok se. 14,000. 14,000. Kanai tongo obo naidi. Chini company ni omo jotono. Tabuk nwng phano oro khaikhe nwngbo manai ta. Hwnkhe o jaga chini to brand kwbangma tongo naidi, jeans tongo, kamchwlwi tongo, sent tongo, gori bo tongo. Naila nwng hi naila iko tei tongo. Nwng ri da phalna muchung, na borok dana muchung? Ang khe borok damani chajago da, chwngbo borok dai tongo. Borok damani hwnkhe teisa profit tongo. Tamni hwnkhe khe omo to nwng nogo achuk twtwi no ugui tongmano hwnkhe. Abono borok daun sim to buji bwlwngno. Borok dai bahai khe phaiya ba ang nono phunukgani tabuk naidi. Tabuk omo nwng ta, nwng hapkana bwle. Arpore nwng borok masa daono. Hwnkhe bwswk manwi sajuman? Bwswk? Bwswk manthok tongjak nang? Ang saimaya, aboni swng ta. 500, pura 500. Hwnkhe nwng tai masa daono. Nini to, nini dolok tongna bwle. Nokni borok bo tongo. Bongno daiman bwle nwng tamo mano bo nwng bo haino se wngkha bwle gwnang. Hwnkhe naidi tai masa borok hapano tabuk nini mwnai phano nini ama phano hapkha ta. Borok hapkha khe bai khe rang mana hwno. Ari nwng naitongna ba ang sai khwna tong bwlai kho. 500 manani duijona, duijona hapkha khe bwswk 1000. Tinjona hapkha khe bwswk? 1500. 1500. Hwnkhe do, nwng tai dana kha daiman do. Hai phano nwng tinjona je daya da. Borok to, borok bo rang mana bagwi onyo borok daglak diba. Hwnkhe borok je borok daya da. Hwnkhe a rang bo nwng no manai. Hwnkhe naidi nwng nogo achuk twtwi no nini rang se phai tong sinai. Waisa hapkhe no. Kubui da? Aw, iko bobo tai 3 mas wngkhe gari swnam. Hwnkhe ang tamni mwkhwtwng phalna nang sisa? Nangya, hai nini chwng phai ta. Nwng agi rogo malai khe ba wngkha ta. Tobo tak malai khe se sakha bui kwbangma omo hai tongo hapna muchungjaknai. Habo wngkha ang nong roro. Aw, hamo to habo hai phano. Nwng ka chance maya dusi nogo kintu bui kwbangma tongo. Hai phano nwng kwpal kaham se wngkha, iko bo ano sapaikha. Chwngbai malai bo chwng kaham sakha. Tabo tam tam khainang sadi nong ro hapnani. Kun bisi to khainang ya. Tabo nwng form fill up khainani 500 nang arnai do. Hwnkhe nini ID ta business license, business license swnamna bagwi 5000 nangnai. Omsongno matro tei nangya. 5500 no. Oh, hwnkhe nong ro 5500 nango ta, tabuk ang hapna nong ro. Hwnkhe khe tabuk ang nongno form fill up khainani 500 bo rwnai, tei ID khainani 5000 bo rwnai, hwnkhe ang rang nai hai khe na. Tongo tabuk. Kintu ba soi soi ma haban le. Soi soi no ari tam chengra hai wngjago na. Gari bo soi soi manai. Manai nini life onek wngkha. Pura secure nung sinai nini. Bisas khaimaya ang nongno. Nwng thana ba wngo. Kubui nwng ta wana de. Nugyo de ba bo. Gari malik wngna. Nwng gari malik wngnai. Oi, hwnkhe na hagan hwnkhe ang. Do, do, thani, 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 thani. O ani, o bisina tola rang tono biyang thangkhe. O, oi tola. Om bo wak paina hani ton tonma sedla rang bo. Hai phano wak le pai tang khainani. Omo le boso kaisa rok kakha khe dona khe 20,000 manano. 20,000 khe 25,000 manwi no. 25,000 khe do, bisi mani 40,000 manwi no. 40,000 bai tamo khainani. Omo le, omo tabuk rang ri khe bongno 6 mas bai gari hinkhe ba. Ba. Mwtai rok bo ano kwpal kaham khe tagwi rohorkha nukya da. Tai sa ani talent no kebo siniya nukya da, borok le bagwi chini phatsa hai ani talent no saiman phaikha aswk talented chwrai hinwi. Ang ba 6 maso gari mankhe, tani 6 maso gari manwi no, tani 6 maso gari manwi no. Oh, unlimited gari mang swng tongo le ang nogo bo. Showroom khuluk siboni mendra paran borok ano saimano no bo twi chwrai talented chwrai hinwi sini o nano o biye hatai o. Rini sao. Unlimited gari wngkha khe Bishal Debbarma ni jaga Bishal Ambani thepaina ono Aadhaar card, ration card bebak bung change khaina bai nukya da. Rang rima sao. 5,500 sir. 5,500? Oh. Hey, rang rok ang to staya pursi de, daily daily rang twi chongna na kai suka. Ei, bono rwdi. To thik ase, hingke ba goni rok do nai, goni nai, goni nai. Thik no tongo, 5,500 ang se bar bar goni twi heyo. Thik tongo. Thik tongo. Well done. Do hingke to rang to thik nung hable. Tabuk nono kaisa ko form chwng bo khe hingke ta. Hingke form ka ang buphuru fill up khaina se. Chwng teisa hai phuru ri phaisa na nono. Hingke chwng to tabuk thanani nungkha, nini kunu doubt rok tong swngya rok tei ko. Emne khe sir ani to kaisa no doubt. Tamo ba, sadi bahai. Ang 6 mas wng gari le mano le. Sadi ba. Tei tam nwng wanajak tong. Tai 3 mas pore khe nang gari mano nwng. A gari ma phuru ang chalo phuru nwng gari ma kakha pai khena ble. Hai phano to ang to mano nang ble. Manai, tam aswk wngba. Ang gari ma kakha pai khena. Manai, nini sago onek talent tongo nwng, onek talented chwrai. Ang nukha ekdom. Nwng hai chwrai, nwng nukya khe sago omo hai talent, ang sago punjus kwrwi. Emne khe sir, talent to tongo ang sago. Ikola sa tamo wana bo nwng. Talent tongkha hain mano nwng, ta wana di. Nwng borok dai maya khe swng kon dai rwnai. O talent no nor simi no buji suwa ang talent no. Aw, bujinani kunu kok ya, tongo nini sago talent. Hingke chwng iko thangsina nang kha da. Aw. Nwng to bo borok mangni maktham chwng nai ton ton di ta. Mangka chwngno sari. Hingke chwng thang do. Chwngbo basa sino da. Kagoj rok dari ba. Nwng tai kono wana nangliya. Nwng onek talented chwrai. Tai 3 mas pore rok bo gari rok mankha khai nwng. Nini sago hai talent mang swkang nugwi tongo. Hingke chwng thang da. Taisa phai phi rwna. O, bathakar sir. Tamo. Hey, amtero tang di, amtero tang di. Hayako, hayako, basa de, ma, ma, basa kadi, basa kadi. Hayako. Are, taisa hingke, chwng si nono ma khuluman bole, chwng si nono ma khulumnai. Dukhu nang hai je ang bono. Are, ama haya. Talent chwrai. Ama haya, ama haya. Chwng ma khulum pai nono. Chwng si nono ma khulumano, nwng tamo nwng onek talented chwrai. Norok borok munsiya sir, norok mwtai si mwtai. He, ta kap sidi, tamo se dukhu nangjak kha ba nwng le. Omo dukhu nangjakmani mwktwi ya, tongthokmani mwktwi si sir. Nwng kha, ta kap sidi, chwng thang kha. Hindi tho, thangla sin chwng bo. Thang kha chwng. Ama, nwng tai 6 mas pha tongkha khe nwng ani gari ma kai tongkha bwli. Bagwi aswk dodi yakar kwlang thangkha, nwswlani talent no bo nukrang niya. Ama! O dara tamo se. Mwnai de. Ta sachidi mwnai. Ning dara gari malik no nai tongkha. Tai 6 mas khe gari malik thangno. Omono dukhu nang tongkhe kapno muchungwi. Tom gari man nai ba kapsa dara. Gari man nai maya. Ama song se muitu mano. Ama song tongkha khe tabani gari ungkuluk kaima tongkhamu. Ombo income baya, direct talent tongwi sima nindara. O, dara khe nan chalo re ta sa. Chalna chalna kok ta sari chwrai kobor. Bo porna jor se gari rok sai tong bai tiri chalna rok. Nwng ani ungkuluk ma kakha paina le. Suk khe ma kakha nwng. Suon bwle. Suo. Ei, ma kanai haino. Tamo nang di. Bon dara khe chalna muchung ta. Chalna rok ta sari mkhna da. Khna tokjak ya amtwi kok rok. Kubunyo tamui songkha se sinra. Sudu ang mui se najikya kho. Songwi ridi, nini dar son ta respect ri tongdi. Kisa hi fi wng thangkha nini dar tabuk. Buji khna bwle. Hwnkhe tamo aswk tong soro, thus thang sidi hai. Rok bo chwlano kok sai tong twrwi. O kaka, tam boro thanaisa? O, iko bazar thangnai mani. Actually khe nwng bai malai khe sakha, nwng chwngno 1 ghonta time de rimano. Do riman tam banti kok ba. Kok kham tei sia sir, sai khena chiri. O, khe tabuk chwng business tei sana hwnma ta. Nini no ghonta kaisa time de rimano chwngno hwnkhe. Do rimano tam banti rimano. Do him tang khe nogo kwchang kwchang salai lama rogo tam. O, nogo khe thana nangni ya bo, taba ang bazar thana hwnma se boro tai phirok thang manchini sa. Do sari ta oro phano. Kagos tikha do. Tabuk chini mane onek kwrwi borok tongo do ma hai. Chini business line habwi kwbangma borok gwnang khlai thangma khe. Ang bo agi chakiri khai tongmani ta, chakiri se yakar phai na je maso 30,000 beton man tongmani. Bwswk chai tongo bo, tabuk ang nono khai phunukgwn kaham khe nai di nwng. Tabuk omo khe nwng tai ko nai di. Oh. Hinkhe nwng borok masa dabono. Bwswk 500 mane man kha ta. Oh, nwng bo onek talent gwnang bwlasa. Hinkhe tai masa dabono nwng. Ayang o manuk kha ta bini bo. Hinkhe tai masa dabono nwng. Saimang, saimang, nong namo network working ya diba? Ai nwng bai saimansa, talent tong tong toni sabo o. O ma, tam sa tong khe. Nwng se ani last joto san talent no sini painai. Am hai borok bohot kwbangma ani talent sini langkha. Norok obo nong namo gari manai jai diba? Gari mano. Mankha gari. Gari to phai tongo sokpaiya ko. Hwnkhe oborok khe? Nwng khe mankha? Gari to maya ko. Buphuru manai sa tai 2 mas rok tongkho na. Tai 25 din rok nangkho ta. Amswk o nong namo khaima se ang tabuk a nogo yakung juta khulugwi hapna se nanglak khamu. Lift bai se kai thangma ang lift bai. Norok se tabuk ano rwthai tongkho saijama. Tam saijama kwlai khe tang sing rwthai wngna sa. Tam rwthai wngna se 5 bosor ani rang aswk bo bai khe o jaga o ang thangnai. Tamni baina se. Manai manai hinwi sao. Tang nor sano rang kwlangna kwlang di. Nini abo onyong na hwnkhe? Tamo onyong na sa, nong namo network working, nong no gari manager, ano koita phaikhe saiman, ani talent tongo tongo hinwi sawi. Sabke musuk manager phu, sabke laptop manager phu, amtwi hai gari mano mano hinwi mangsa ano koibar phaikhe. Nong nama hai network working hinwi nai, ano oro pasta phaikhe tabuk norok bai, ang charta jaga join khai paijak, ang a jaga khainai thokjak ang saimankha. Norok se tabuk last time phaio, norok tabuk ano rang se ma kwlangnai ani a charta jaga ani je investment khai ani rang loss thangmani. Abo le sini aino kwrwi ta. Tamo aino kwrwi? Nana kha ain tongo, norok tang nugo nani ain tamo tongkha kisa pat tongla. O mala hasi bai tongla se. Bahai bahai norok. Rang kwlangna kwlangya. Tam kolmo somoi rok churu ri kutu chumui thui tong khe. Tamo hwno? Ta rogo dipor kheng kheng thui tongo. Tamo? Lumui tongo. Lumui tongo? O kubun bwla se. Tam saya se nano lumu rok hwnwi. Twi tong rok muthungwi phan khari kamo. O watwi watwi ta tukuri hwnkhe tuku hwnkha khe. Dipor khiring khiring rogo hwnkhe bo lumsinai bwlasa. Ta bai khe hospital twlangnai. Rang bo kwrwi ta se mwkhwtwng bo phalwi ang. Abo ani company ni sir chwngno se call ma khaiginai. Bongro kisa wngwi mano. O sir dang khe. O kisa samung nang tongma nongno kisa nogo haija mano. O hi da ko kwnwi khe hailai da ko tonkha. Nailai khe no borok se dakhna. Mankha na, mankha se borok mankha ni khample. Sopale kya? Do aso lagir di. Tam bom tiba borok da mankha. Borok borok rok ta sagar di. Tam wngkha ba? Kokha hai si. Ani mwnai bo tabuk lumui tongkha, ang bo tabuk mwkhwtwng rok agi phalma hai phalwi ya hwnkhe ba, omno o ang je nokno 5,500 rok homani, oro ang tabuk teisa ma da manphino ang o company business rok tei khailiya. Sai diba sir? Abo chini a rang rwnani chini aino kwrwi. Nwng je chwngno rang riya da, chwng khoksa ban maya bwla, abo chini uporo chini boss tongo, bono se rima horo. Bam bor tai mansi nasi nini. Maliya ta abo. Hwnkhe nor debra yagar twi tongmani o rang rok khe. Nor ani je sama hai. Bai thangma khe ta tam sengkhe kwrwi tongmani se bai thangni rok. A rang chwng da business khaima jaga o abo aino se kwrwi. Tamno aino kwrwi. Rang rok rwnani aino kwrwi bwle abo. Nongno ain bo swlamjak tongo. Hwnkhe khe o nini gari bai phano kisa ani mwnani twi gede ako. Ani gari, ani gari se sok paiya kho ble. Hai nini ba 6 mas wngkhna bwla se? Mas kaisa kai tongkha, tai 25 din hai rok nangano. 25 din? Do hwnkhe niko nini sir khe koi din wngkha ba? Sir bosor kaisa kakha bwle. Hwnkhe bosor kaisa hwnkhe nini ba duita gari tong nang bwla sa, kaisa gari bai phano twi gari twi kisa. Amo sir se sai mansinai. Are amtwi ani gari thikno duita manjakno, manjakno. Uko tam hwnai, form fill up khaima jai kisa dujung thang labui se maliya. Are nwng tamo oro amtwi hai langpang kok sai tongma, nini sak onek talent tong bwle. Tam nwng khaimano, wngmano, tam wngjago nwng. Ani sakni talent twiyo phano koso thang twng, tabo ani manani ang twlangno se sai tongo, tamo narengiri kok athar pathar sai tongo ano. Are, amtwi le, chwngno borok mankha nang se phaio. Tam nongno borok. Are ni mwnai tamo nwng khaimano thikno, tamo nwng aswk wanjak tongba. Ang khaina nangliya, ani mwnai tabuk ang hospital ni o jeska panna nang tabuk 5000, 5500 gari kwlang thani. Chwngkhe tak bor mana sa, chwng no naiya. Norok ba company businessman hinwi dili bodor bodor kho tong tong bwlasa chosma rok se sako twi tong bai, gori rok se yago twi tong bai, ba khe rang kwrwi hino khoksa phano. Tong to rang ba, hai phano tabuk kwrwi ta. Tong to rang bo phu. Kwlang de ano saimaya tongkha khe rang hai. Amo chini aino kwrwi ma khwna chini business. Ang nango ani rang khe norok o parka nanglak tai. Tabuk sai tongo. Di to tho, thanglai ma chao, borok. Thana thunu ya, batha gari mkhne da. Hai. Nongno tei waisa nukri da para o. Gari saka, nongno gari chalokna sudu yak tani rwbain beng no. Chwrai rok. Ma, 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 chamai. Tin rwchangna tongma se banchi hai khe se. Jana man thangkha de. Bono yang para bro sipale mang si. Obo siya jaga o se ma thanglai khe chamai. Siya jaga o. Lai kha. Ani khaima chawan na. Hindi tho siya jaga thanglai ma chawan. Aw yang borok siplai mang. Chol lanja. Wngkha mwnai nwng kun tawana nini dara kwthang tongsak. Wngkha mobile phano phalwi auto recharge nai tang thaisino. Ang kisa tukui musui paino. Hwnkhe nwngbo pai tong sudo. Omorokno bisas khai kun lab kwrwi. Obo kam kwrwini kam se. Kam tangwi chai tongmani cha phiro omo sai.